مسلمانوں کے ہم مرد مسلمان۔ ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن، ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن۔ جس گھڑی نکلی بدن سے میرے جان، کلمہ توحید ہو ورد زبان، لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ Muazzaz hazirin, qabil ehtaram, Hazrat ulamaye kiram, murubbiyane ezam, fordanocin maa boin ekram. Allah pak Rabbul Alaminor beintaha cúkuriya, meherbani, ze Rabbul Alamin aziya ei zagar zobon somaz ólor fokkottún, nojuwan ókkolor fokkottún ekkán dini boro Kuranor mahfil kayem goijje. Ei mahfilor modde añáre onore Allah taala aibólla cúzuk gorí diye, ar kessúre górottu boi táki fúnibolla cúzuk gorí diye de, añára dilor bútottún Allar hañsé cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Beggúne sói gorí hoiyé de, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, bohút boro kimoti mojlis. Cúdu Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomana óite loiyóre eilla mojlis kayem ói aiyér de, ekkán yián olla dami hoóidde noó, dami kiyólla boinne ar bútore ekkán yián asé. Nobir zomana óite loiyóre Allar nobi sáhaba ekram ókkolore ekottrito goríyore din cíkka dito, masla masail cíkka dito. Sáhaba ekram ókkolor zomanat talim jari accíl. Tabiin, tabe tabiin, aimmaye mujtahidin ókkolor zomanat, ekebare céc zomana, Hazrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zonor fore 1500 bosór, prai 1446 hijri soler ehón. Tóile prai 1500 bosóror hañsahasí ói giyói, ekebare céc zomanat aiyó, Allaye endilla Kuranor mahfilore kissú dindar manúic ókkolor kolbor modde jagron sristi gorí di, jozba foida gorí di, endilla dini mahfil kayem raikké Allah taala aró kiyólla dami boinne mojlis ibá hoilé, Allaye añáráre e zagar mazé en uggwá hastire dawot diyóre anáibar cúzuk dan goijjé, zun ehón tarár kimot no buzíban. Arkani uzuror, Armani uzuror kimot ettar buzónot no aibó. Zedin dui sokkú bondó óiyore lak lak manúic ókkol zonazar maçor mazé házir óibo, tohón buzónot aibó de Soiyed Alom Armani uzur haré hoó. Moloi Kobir sábor kodor ettar buzónot no aibó. Uzur zeéñtte mara zaibó, tohón kodor buzónot aibó. Abdur Rohim sáb uzuror kodor ettar buzónot no aibó honókiyót. Ítara zeéñtte mara zaibó, somosto manúic ókkol báñgi báñgi zeéñtte zonazar maçot házir óibo, tohón buzónot aibó, tohón héyalot aibó, hare, e Arkanor eto boro boro muhaddisin ekram ókkol, Beggúne añáráre sáriyore zargói, siyór banai zargói, tohón buzóne táibo, elóm hare hoó, alem hare hoó, muháddis hare hoó, mufakkir Islam hare hoó, tohón buzóne táibo. Cúdu onorá buzíban de no, añára yó buzím. Onorá aziyar mahfilor modde añár fore ze húzurore dawot diyón onorá waz goríbolla, añí nize yó aiccí de húzuror suhbotot boibolla, húzuror waz fúnibolla. Kiyólla hoitará no de? 30 fara Kurane Mojid céc gorónor fore talebe elóm ókkolor matár maze madrasar fokkottún fouri berai de né náki no de? Daura hádis céc goille, mufti boni aile, muháddis boni aile, madrasar fokkottún uggwá matár maze mukut forai de, ibá óilde duniyabi mukut, duniyabi taj. Añí gunagar bonda zedin háfeze Kuran céc gorí, cóbina céc gorí, edin añár matár maze zar mubarok hát bazaiyóre fouri berai diye, mubarok íbar hástir nam óilde Muhaddisul Ala. Arkanor zominor modde kissú basa basa muhaddisin ekram ókkol asé, tar modde ekzonor nam óilde Cékul Hadis Hozrotul Allama Muhaddisul Ala fil Arkan wa fil Mukhayyamati. Arkanor zominot ar kemfor moidanor modde, zar nam Barakallahu fi hayatihi, ar gura nam dóitte añáttu dhor lage de. Aziyar zibá waz mahfilor céc waiz, céc muhtarom huzuror átottún añí matár maze, añár matár maze yó háfeze Kuran céc gorónor fore fouri berai loibolla Allah taala añáre toufik diye, alhamdulillah. Huzur tarar fole, huzur tarar fagol boni, huzur tarar mahbub boni, házar házar manúic zodi ek zagar maze zoma ódde óile, manúic íba uggwá duniyar maze sommanito, izzot ola manúic ói né náki no? Tóile añí yó Allar hañsé cúkuriya adai gorí de, Allah ze añáre endilla uggwá mubarok manúicor hátottún fouri berai, Allaye aziya onorar samne ze huzur aiyóre siyar ziyanot boiyóre onoráre nosiha fec goríbo, huzuror age añí gunagar bondare yó siyar iyanor maze boibar suzuk diye de, añí Allar hañsé cúkuriya adai gorí ebong Allar hañsé cúkuriya zahér gorí, ki haron añáre yó siyar iyanot boibar toufik diye, zedún haron asé, Allaye añáre matár maze fouri tulaiyóre, jubba findaiyóre siyar iyanot boó goráiye de, zedún haron ókkol asé, zedún woja ókkol asé, ér bútore ekkán woja añí acá gorí de huzuror mubarok át baijje de, alhamdulillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgo, añár hañsé loi cúdu manúic zomon, kibábe manúic sringkol ói, jomatot aibo, mahfilot aibo. Erfore hakiki ruhani jozbai boyan huzuror zobanottú fúnit fariban, incállah. Allaye huzurore cúdu aziyar wazor céc no, huzuror hayat zetodin táke, mubarok hayat, totodin foijjonto eilla Kuranor talim, hadisor talim, sára din, sára rat eilla zibito rakíbolla ebong céc niccác foijjonto ummotor fikir, Allar nobi zendilla ummotor fikir loi duniyattú entekal goríye, Allaye yó añárar huzur ólore endilla dinor fikir zobanot kolbot rakí céc niccác foijjonto Allar loi mulakat óibolla Allah taala toufik nosib formok, amin. Mere muhtarom dustó buzurgo, Allah taalar hañsé beci cúkuriya adai gorí ze Robbul Alamin añárare, añárar Rojob mac cúru óiye de ettú lóti Allar hañsé dua goijjí de, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Ó Allah, añára kissú gunagar bonda ókkolor hañsé dorhásto gorír Allah, one añárare 12 macor maze ekkán dami mac diyon, mac iyanor nam óilde Romodanul Mubarak. Onor nobiye hoiyé de fúinni, one Kuranor modde boyan goijjon de fúinni. Romodanor modde hono manúic zodi ekino ekhlasor sóhit ruza raké de óile, tarabir nomaz fore de óile, Allah pak Robbul Alamin manúic íbar zindigir somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ai Allah, Rojob mac zeéñtte cúru ó, Onor nobi sahabaye keram ókkolor beggúnore ek zagar maze zoma goríyore mosjidor modde sahabaye keram ókkolore cíkka diyo, sahabaye keram ókkol, mac yián ulo ulonor fore fore, san yián dahá zonor fore fore, tuáñra zodi dua ibá foró de óile, Allaye hoito Caban mac, Rojob mac kamel babe fonor fore, ze macor maze manúcor guná maf ó, mac yián foijjonto tuáñrare háyator maze borkot di fare. Etolla hoóde tuáñra dua ibá foró. Abar bout ahle hádisor hudum baire de hono, hoóde dua ibá hádisor nai, ibá hoóde amol gora no zaibo. Iín ebbar hoóde Rohingyar bútottu baire giyé de hoóde na. Añára to agá fúnitam de Bangladecor zominor maze kissú ahle hádis baire giyé, cúdu zoif hádis, sóiyi hádis en hoi hoi murodi ítarar ham óilde cúdu yián. Zoif hádis, sóiyi hádis, zoif hádis, sóiyi hádis. En hoi hoire mohallar manúcore emon bibrantit félai de, ekebare félaite, félaite, félaite Rojob mac zaite cúru óibo. Hoóde Allahumma barik lana hoi tuáñra uggwá zibá dua foriba hoóde hono sóiyi hádisor maze nai. En hoire uggwá mari de paracetamol. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hás goríyore Ahle Sunnat wal Jamaator akidar bútore zedún ulamaye keram ókkol bosabas gore, onorar samne aij foijjonto zedún waizin ókkol waz pec gore, añárar Armani huzur sóho loi, ekebare muhaddis Kobir sáb huzur loi, ekebare muhaddis Abdur Rohim sáb huzur óite loi, endilla añárar morhum Abdus Somod sáb huzur rahmatullah alaih óite loi, zedún muhaddisine keram ókkol e muhayyamator modde, kemfor modde boyan gorer, añáttu zeddur zana, zeddur study, zeddur zani, eddur mutabek huzur tara óile cúru céc Ahle Sunnat wal Jamaator akidar bútore táke de endilla boro boro alem ókkol. E hoyekzon basá gana boro boro muhaddis, inore follow goilleyo ode ode añárar moslok thík tákibo, añárar akida thík tákibo. Huzur tara zonor nam dóijje, óun óilde Hanafi mazhabor boro boro uggwá imam bortoman zugor. Hanafi mazhab Bangladec, India, Borma, Pakistan, ar endilla sarigán decor maze, Bangladec, Borma, India, Pakistan, sarigán decor maze beci Hanafi mazhabor manúic. Hanafi mazhabor manúic hísabe añárattúno maçe moidanor modde Hanafi mazhabor mosala boyan goron beci dorkar. Hono waiz zodi Hanafi mazhabor baire boyan gore de óile, itarare target gori rakíyon, target mane fiçai dite hoidde no. Iín ode ode Kuran ar hádis mozin sole. Zara Hanafi mazhabor baire dile maikor maze, iba Hanafi mazhabor alem no. Ettottor maik dóri dóri idún idún manúicore loire zodi kemfor bútore, hoçé ze? Kemfor bútore idún idún manúicore samne loi, ettottor maik loi, ek thunga, ek thunga maik loire, zodi Cafi mazhabor, Hamboli mazhabor, Maliki mazhabor, rahimahumullahu taala alaihim, itarar mazhabor boyan gorer de óile, tarare ekku target gori rakiban. Target mane holla haça diballa no, sok banda diballa no. Itarare samne óite loire endilla boro mojlisor maze dawot no diballa. Ken hoiye ze? Zara Cafi moslokor moslok boyan gore, beci dorkar, zubok ókkole zara waz mahfil kayem gore, uggwá boro alemottú fusar goribe, moulovi sáb ki Hanafi mazhabor naki Cafi mazhabor? Zodi Hanafi mazhabor ói táke, tóile bála, alhamdulillah. Kiyá? Yián kiyólla hoidde hoitó fare ze? Usulul Ifta wa Adabuhu er uggwá kitab asé. Ibá leikké de bortoman zomanar sobsaite boro muhaddis, sobsaite boro mufti, zar nam Allama Taqi Usmani sáheb damat barkatuhumul aliya. Ki nam hoiye ze? Mufti Taqi Usmani sáheb damat barkatuhumul aliya. Ibár tin aró bortoman zomanar maze ar hono dhoóñr alem nai. Ken hoiye ze? Añára beggúnottú zodi fusar gori, bortoman zomanar maze sobsaite beci cokticali dec honnán hoile ken hoi añára? Amerika no hoi? En hoi de no ze? Bortoman zomanar maze sobsaite cokticali ziba raza ibar nam ki nam hoile Donald Trump en hoi de no ze? Joe Biden en hoi de no ze? Kintu Kualfura musolman, bortoman zomanar maze sobsaite boro muhaddis honnán hoile hono kiyé no zane. Etolla sara zibon mone rakiba, en hasti, Zibá zentú bel uçé, zentú bel góle, éçe foijjonto kodom diyé, éçe foijjonto Kuranor dawot foóñsaiye, subhanallah. اس کا نام کیا ہے؟ مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ Boro hasti. Tañí Usulul Ifta wa Adabu fotuwa zará foré, fotuwar bibagor mazé fora. Ek kitab ibár mazé hoiyé dé, bóle dé manúic, ummote muslima zeçé tákok na keno, manúic íbattún íbar honóggua mozhab thík tákon nan zoruri. Honóggua mozhab thík tákon nan. Yián añára ki gorí dé hoitó faro na? Bouwore kuñtot asmanot tara zedún edún talak di, moloi sábe zodi hoó, tuáñr bou tin talak fori giyói. Ite gúraite, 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 tiañ foicá hóros goitte, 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 kutubalan balo fari de moloi sábe uggwá hañsé giyói. Hoó de, idún hosto gora fore na tottú na? 3000 tiañ asé né? 5000 tiañ asé né? 5000, 3000, 4000, 10,000 loi. Hoó de endilla ek songe ek awaze zodi idún talak de felaile beggín mili fore de uggwá. Hoó? Beggín mili fore de uggwá en hoó. Hagos lekí diyé, ar zone hoó de, ín tuáñra Cáfi mozhabot asé de na, tui ín hoçé baiya? Hoó de osubida ki asé? Ek sádolla bóli Cáfi mozhabot ferai giyé. Hoçé ferai giyé bóle de. Mere muhtaram dosto buzurgo, Azizul Hok Al Modoni, zibár waz onora duri duri fúinto zodiya, huzuror boyan fúinno, huzuror boyanor mazé inor boyan aró cúndor gorí asé. Huzure hoó de Sittangor mazé aite Dhahattún sairgúa rasta asé, hoó rasta asé? Sairgúa rasta asé Sittangottú aite. Zibá bái aibó, íba bái hoçé foribó? Sittangot foribó. Buzá zaiyé né ze? Zibá bái aibó, íba bái hoçé foribó ze? Sittangot foribó. Kintu honó gari zodi en hoó, añár garir sakka eggúa rasta íba bái, areggúa íba bái, toó Sittang zaiyum, honódin zai faribó? Dui rasta eksáñte bebohár gorí faribó Sittang aite saile? Zibá bái aibó aiyó, sairgúa rasta asé, sairgúattú honó eggúa bái aile hoçé foribó de? Sittang foribó. Hoó de yíayo Hanafi mozhab, Cáfi mozhab, Maliki mozhab, Hamboli mozhab. Añára cóto táite moktobot fori aiccí de sair imam, sair mozhab, Hanafi, Cáfi, Maliki, Hamboli. Fori aiccí de na? Sair imamor sair mozhab. Sairó rasta bái, sairó rastattún honó ek rasta bái zaile manúic íba cúza hoçé foribó? Jonnotot foribó. Cúza hoçé foribó de? Jonnotot foribó. Hoó de Hanafi mozhabot ekkán théng, Cáfi mozhabot ekkán théng, en hoi zodi soler de óile, íba honódin jonnot foijjonto zaibar cúzuk nái. Zendilla Sittang aite sairgúa rasta, sair rastattú honó ek rasta di aile Sittang foóñsibo. Dui rastar mazé théng di zaibo en hoó de óile, dui rastar mazé dui sakka diyére zaibo en hoó de óile zendilla bekuf hoó za, foóñsa no za. Yíayo ek mozhabor mazé ekkán ekkán théng diyére zodi soler de óile, thík accíl bála, bethík zeñtté óiye, bezal zeñtté óiye, mozhab aste gorí fara giyói, en hoó de óile manúic íbattún Sittang zaite zendilla sair rastattú honó ek rasta basái no goille, sairó rasta fuare bebohár goille zendilla zaite hosto zai no fare, endilla manúic íbattún bóle jonnotot zaite hosto óibo, nauzubillah. Tóile Taki Usmani sáheb damat barkatuhumul aliya formadde, ó duniyar manúic ól, zibá maniba mozhab uggúa maniba, zibá maniba mozhab uggúa maniba, etón enot ekkán théng, enot ekkán théng, honódin íba monzil moksud foijjonto foóñsibo? Honódin foóñsibo né de? Etolla añára bailla hotát ki hoó? Dui nombor mazé théng dile ransi raza. Yar akka gorí beha gorí hoó de, ransi raza hoó, naki funsi raza hoó de. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, bortoman zugor mazé en kissú ulamaye keram ókkol baire, añárar dikké, añárar bái, añárar decót zonmo, añárar fuare fonná foijjé, endilla bout ulamaye keram ókkol dehá za, fonná foitte, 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 fonná gotgorai uçí asmir mazé utora za. Keén zar? Óde yián hadisot nai, uán hadisot nai, yián hadisot nai. Óde théngore sára diya foribo, amin dor gorí hoó foribo. Óde endilla, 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 Rojobor macot dua ibá nai. Ma babar cehara saile, ekbar saile hozor suwab, kobul óiye hozor suwab, 100 bar sar dile 100 bar kobul óiye hozor suwab, hoire zebon hadis añára fúni aiyíra, hodin kissú nai de, hodin hono hadisor mazé nai, nauzubillah. En zodi hoó de óile, sadaron uggwá manúic, zibá zibon bór yián onuzayi amol gorí aiyér, e manúiccúar dilor mazé endilla aibó niya, hái afsus, ki goillám de etodin, hayat céc ói giyói, zibon céc ói giyói, hái afsus, añár dari ó zon, hori ó zon, beggún zon, en hoiyóre manúic íba ferecanit foribó náki no foribó de? Hámaha ferecanit foribó. Ferecanit foijjé de óile manúic íbar amolor mazé hólal aibó né náki no aibó? Etollá bortoman zugor ulamaye keram ókkole, muftiyane keram ókkole, muhaddisine keram ókkole formadde, hóde ítara ete ahale hádis hoi nam diye, ítara bastobe ahale hádis no, ahale hobis, ahale cóitan, nauzubillah min zalik. Cóitanor hálot ói fadde ítara kiyá? Zibá Ahle Sunnat wal Jamaator Hanafi mazhabor mazé asé de mosola ekkánoré, Kuranor mazé yó nái, hádisor mazé yó nái, fekát nái, ín mazé amol gora no zai hoiyóre boyan gorer mani, manúic íba gumrahir rastar dawot der, hók rastar dawot no der. Etollá, mere muhtaram dustó buzurgó, zibá añára Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sha'bana wa ballighna Ramadana hoiyóre dua gorí de, e dua íbattú ki añára mosola bair gorí di náki fozilot bair gorí di hoó to? Zemon, ozur foroz howan? Hodún tinnán hoón no? Ozur foroz howan? Sairgán. Inore ki hoó? Mosola hoó. Inore ki hoó ze? Mosola hoó. Ar hono manúic zodi ecrakor nomaz foredde óile, ecrakor nomaz fori aró dui rakát nomaz foredde óile, Allah manúic íbar sára dinor zimma Allah nize loibo, en hoódde alhamdulillah. Ín mosola náki fozilot ze? Ínore fozilot hoó, ínore ki hoó ze? Hodún asé de mosola, hodún asé de fozilot. Hádis zodi zoif óileyo, ahale hádis óile zun hádis ín mazé amol gora no zai hoiya, hás gorí añí elane ekká hotá hoité kissú ulamaye keram ókkol dahá zar, zubok báiyain ókkol dahá zar, Ingrezi cíkkito ókkol, Barmis cíkkito ókkol, zara strong, onora zara university, college or mazé foitto laiggón, school or mazé foitto laiggón, high school ot foitto laiggón, hás gorí onorar dike matare, onorar dike brain ore, e zatiyo moloi ókkol faiyore onorar matare brain ore dulai gore. Erfore zuan fuainde hoódde ki hoóde, ibá na dolil dóro, ibá na mozbut, ibá na cúndor hotá, age endilla accíl, ehón Kuran hádis available ói giyé, tóile hotá iín na sóhi óibo, en hoiyóre tará baiththár mazé hotá iín buzíyore tarár mogos dulai zagói. Hás gorí Ingrezi cíkkito báiyain ókkol, zará general cíkkito asón zuan báiyain ókkol, onorattún kúb dorkar e zatiyo ulamaye keram ókkolore basí rakón, basí rakón. Maribólla no, dóribolla no. Mahfilor mazé ekbar dawot dile dusara bar ibáre, endilla mojlisor mazé no aniyore, am fam manúic ókkolore sodor bodorot no felaiyore, usul onuzai sole fán take fán, hás gorí zuan ókkolore to beci dorkar, beci dorkar. Mesal, ei ze añára utiror nomaz fori, kiyór nomaz fori ze? Utiror nomaz sára zibon ho rakát fori aiccí ze añára? Tin rakát no ze? Bout ki endilla fora cúru goijjé, dui rakát, ek rakát utir fora cúru goijjé. Kiyá? Kuranor dolile dile, hádisor dolile dile, moloi sáb íba Sirang ottu fori aiccé hoile, íba to hádisor kitabot dahá daran, dahá daran hoile, dahá to uggwá lariyo dahá daran hoile, fisottu kitabor thálo dahá daran hoile, íbar hotá hámaha sóhi óibo, en hoiyóre, íte tin rakát utir bad diyóre, ehón dui rakát, der rakát fora cúru goijjé. Sóiya, hotá enka gorón, ó bazi añár bafdada dinna zará utir foijjé bazi, ítarar zibon nosto goijjé, bafor zibon nosto goijjé, mar zibon nosto goijjé, formuli sábor zibon nosto goijjé, endilla Idris sáb huzur rahmatullah alaihir zibon nosto goijjé, Gorahali muhaddis sábor zibon nosto goijjé, boro boro Arkanor zin boro boro alem ókkol duniyaittú mara giyé, óto beggúnor zibon nosto goijjé, nauzubillah min zalik. Ín to añára kitabor mazé ziín dekí, ín to ólor hotá na. Ín to bedati ólor hotá na. Age ziín giyói, ín giyói, ehón notun ziín aiyér, ín óilde sóhi, en hodin, bafdada dinna sailla beza forai félai de, foicá óiyer ar sailla beza forai félai. Ín to bedati bade duniyar hono manúice eilla ham gorí no fare. Añárar agor zomanar kitab ziín fori fori aiyér, fori fori aiyér. Boro boro madrasa ókkol, Kurani madrasa, Kuansiba madrasa, Foiraba madrasa, Sabbadar madrasa, Anthazari madrasa, Fotiya madrasa, Maidampur madrasa, Ahmodiya madrasa, Mondhur mazé zedún madrasa ókkol asé, Satkenya fara, omuk fara, boro boro madrasa ókkol. Beggúnor alem ókkole, beggúne yián dahái aiccé de, utiror nomaz ho rakát? Bái, ekku kiyal gorí. Utiror nomaz ho rakát? Tin rakát. Sára zibon loi monot táibo de, incállah. Sóhi hádisor dara dolil asé, utiror nomaz tin rakát diyan. Ehón ítara neeli ken, baire ken hon, óde utiror rakát tin nomaz, tin rakát utiror nomazor hádis sóhi noó, ibá modin amol gora no zaibo, nauzubillahi min zalik. Otoco ibáttu hoón accíl de, Witiror nomaz tin rakát Hanafi mazhabot. Witiror nomaz ek rakát, dui rakát Cafi mazhabot, Maliki mazhabot. Bas, hono dóronor hoziyana fasad nai. Añára to enno ói, imam sábore samne diyóre nomaz foille, ere kerat fori no fare, haram. Tuáñra foroddin kessú noór, en nohoóir, añára eddur hoóidde. Íba añárar kitabor mazé háram lekíleyó, añárar Hanafi mazhabolla mosala hísabe añára imamor fisóne kerat noforí. Imame kerat foille añára noforí. Cúm mari táki. Kiyá? Allah Kuranot hoóiye, hádisot hoóiye, ítara. Ar ítara foredde, ítarar kitabot asé de, ítara foredde. En hoóire añára boyan gorí, kintu tará boyan gorédde hondilla hoói fare na? Óde mosjidore kurban goijjé de óile kurban sóhi no óibo. Mosjid kurban goijjé de óile kurban ki no óibo de? Mosjid kurban goille bóle kurban ki no? Sóhi no. Háre afsús, háre afsús, kúb dukkér bicoy. Beci ferecani lage de hóbor. E manúiccúa zodi fotuwa bibagot zai zodi muftir kús gorito, zodi ifta forito, mufti forito, añí kosom gorí hoit fari, ebar zobanottú endilla hotá honodin bair no óito. Mos diyóre, goru diyóre, sóol diyóre kurban gorón jayez asé né náki nái? Tuáñttú kitab yó fora no foribó. Kitab ín tuñí fotuwa bibagot zo, Athazari madrasat zai ifta foro, fotuwa foro, muftir kús foro. Fotiya madrasat zai muftir kús foro, Jiri madrasat zai muftir kús foro. Tohón tuñí buzit fariba de, mos diyóre kurban jayez asé né náki nái. Tuñí mufti kús no gorí, fotuwar sartifiket no loi, Ahle Sunnat wal Jamaator akida, ulamaye keram ókkolor suhbotot no táki, hotát gorí maik lot faira, mobail lot faira, Facebook lot faira, YouTube lot faira, endilla TikTok lot faira, hoto mos diyóre kurban gorón jayez né, nauzubillah. Ei zobanottú hotágan tuáñttú bair óibar age ekká sinta gorón accíl de. Arkanor boro boro muhaddis muftiyane keram ókkol, zarar sók añár sókor dhikká no, zarar han añár hanor dhikká no, zarar zoban añár zobanor dhikká no, añár zobane to misá hotá hoó, añár hane to gunár hotá fúne, añár nake to hárami jinis fúne, añár zobane to hárami jinis há, tarár zoban, tarár sók, tarár han añár hanor dhikká no. Tará eto boro boro alem ónor fore mos diyóre kurban gorón jayez nái, en to no hoó. Azi añí ze gal diyóre Abul Biri thani, sigirit thani, ar ze han diyóre gunár hotá fúni, endilla hane gura mikká kitab uggwá faiyírar, hoto mos diyóre kurban jayez no óibo. En hon akkole tuáñr zobanottú bair? Dukkér bicoy, kúb afsús lage de. Etolla Allah Kuranot hoó de, "ولا تقف ما ليس لك به علم." Ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, Allaye tuáñre ze jinisor elóm no de, jinis yián loire tuñí tahkik gorar maze, bohasa bohasi gorar maze no namiyo. Ze jinisor elóm tuáñr bútore nái, tuñí bicoy yián loire waz no goijjo. Uggwá moulana sábe zodi injiniyari, daktori kessú no foriyóre, Indirisumor súñc hoógga loiyóre rastar mazé boi tákile, éilla daktori manúic maribó né náki no maribó? Uggwá awame zodi hoó, añí aziya fójoror nomás moulovi sábottún aró beci cúndor gorí ere forai di, otoco íte honódin moktobot no za, madrasat no za, en hoódde óile manúic ínoré nomás forai ere ki cúda jonnot loi zaibó náki lefti dóre hara fora loi zaibó? Kiyá? Íbattú e bicoy loi elóm nái de, éilla gorí hoói no faribó de. Moulovi sábe madrasat foilleyó zodi daktori laine zodi mehénnot no goré de óile, íba daktor kuwalai no faribó. Injiniyar zodi injiniyari fonná fori dami boni giyói, madrasar laine fonná no foré de óile, íba madrasar somporke suwal sail gorí íbattú hono faida nái. Tobligor sáti tin silla de félaiye, íba zodi añí alem no mani en hoódde óile, íbar imanó dóngco, amoló dóngco, beggún dóngco. Kiyá? Íba alem no manile ki ze ki hóti asé de jinis yián somporke íbattú elóm nái. Hotát gorí ere ete alemor duc dóra cúru gorí diye, alemor bifokkó hotá hoó cúru gorí diye, tolla ete manúic íbar amoló nosto, imanó nosto. Allah hoódde, "ولا تقف ما ليس لك به علم." Tottú ze jinis loi elóm nái, tahkik nái, tui e jinis loi ere thanatani no dibi, tui e jinis loi ere bohasa bohasi no goribi. Mere muhtaram dustó buzurgó, aijja añí done iman durbol, amol durbol, iman komzur, amol komzur. Allar nobir honó hadisor hotá hókkani alem ulamaye keram ókkol zodi samne boyan gorer de óile, tobligi sáti óra boyan gorer, tin sillat giyé boyan gorer, ek sillat giyé boyan gorer, cukkurbaror din jumar namazor fore boyan gorer, jumar namazor age boyan gorer. Fottí ekkán mosóide mosóide ulamaye keram ókkole dawot der, ulamaye keram ókkole boyan gorer. Kissú fozilotor hotá aññí de onore cikká der. E fozilotottún zodi honó alemo zodi ó, honó awamo zodi ó, honó mastoro zodi ó, honó zalemo zodi ó, thuta futa imandar banda ólore zodi halka fatala kissú iman, halka fatala kissú amol goríyore nizor zindigigán cúndoijja banaibálla kissú amol zodi gorer de óile, eçé aiyóre zodi arek mozhabor alem ókkole zodi bada der de óile, Allar nobir hadis onuzai manúic íba duniyar maze honó zatir honó faida saádde no, honó koumor faida saádde no. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hazrot Imam Shafi'i rahimahullahu taala alaihi Shafi mazhabor imam, íba hondilla ahlak ola accíl hoi karone, aññí de one ekzone Hanafi mazhabor fonna foijjí, ar ekzone Shafi mazhabor fonna foijjí. Hanafi mazhabor mosjidor maze aiyóre amin dhoóñr gorí hoó, amin keén gorí hoó? Théngore serai der, nabirore sinar maze niyot bañder, matár maze thufi no raké, hoó de thufi rakón hadisot nai, Kuranot nai. Sóiyi hadisor maze sinar maze niyot bañdon asé, sóiyi hadisor maze théngore serai don asé, sóiyi hadisor maze amin hoiyóre dhoóñr gorí hoón asé. Mere muhtaram dustó buzurgó, maa bafe hosto goríyore 3 lak, 4 lak, 5 lak, 6 lak tiañ, Bangla tiañ hóros goríyore, hosto goríyore Saudi Arob foóñsaiye. Saudi Arobottún sofor gorai diye 3 bosór, 4 bosór fore, 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór mehénnot gorónor fore, eto bosór Saudi Arobor maze tákonor fore, Bangladecor zominor maze, Arkanor zominor maze, kemfor zominor maze, cúdumatro uggwá amin dhoóñr gorí amin hoó de íba zuraiye. Théngore serai de yián zuraiye 8 bosóror maze. Sinar maze niyot bañdé de yián zuraiye. Utirore tin rakat nai hoó de yián zuraiye. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sha'bana hoó de íba hadisot nai hoó de yián zuraiye. Endilla hoekkán mosala zuraiyore Bangladecor zominor maze sofor goijje. Tará aiyóre manúic ólor, zará niyomito amol gorer, manúic ólor ebadotor maze hólol gorer. Allah hoó de, "Wala tubtilu a'malakum." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, halali jinis edde harami jinis miyaiyore, jayez jinis najayez jinis miyaiyore, tuáñr ebadotore tuñí dhoilla bodhoilla no goijjó, tuáñr ebadotore tuñí nosto no goijjó. Sóhi torika loi ebadot goriba, hom háiba, gom háiba, gom háiba, hom háiba. Dorhar foille ratiya tahajjud nomaz foribar suzuk no, nofol nomaz foribar suzuk no. Ó bonda, tui zodi fañs wokto nomaz zodi jomator sáte adai goros de óile, tor amolnamar maze nofol nomaz zodi no táke de óile, tor amolnamar maze zodi tahajjudor nomaz no táke de óile, tor fañs wokto nomazor mikká sai Allah tore jonnot dibo, alhamdulillah. Tóile hom háiyum, gom háiyum, sodor bodor jinis nizor amolnamar maze no milaiyum, ebadotore sáriyoré no goijjum, agar fisor sunnotore nosto no goijjum, cúdu foros san foriyoré duñri no zaiyum boi. Agor sunnoto asé, foror sunnoto asé, beggún milaiyóre zodi goré de óile, Allaye ekkán no, ekkánor usila Allah bonda ibare jonnot dibo, alhamdulillah. Etolla yián buzaibolla saidde, Ahle Sunnat wal Jamaator akida onuzai añárattú zibon hára foribo. Zuan ókkol zará asé, ítarattún active táka foribo. Hono oinno mozhabor imamor bútore dhukiyóre, Hanafi mozhab bad diyóre oinno imamor mozhab zate boyan no goré. Zodiyo boyan gorónor jayez asé, eçé noi, e mojlisot noi. Zeçé Cafi mozhabor manúic asé, e mojlisot. Zeçé Maliki mozhabor manúic asé, e mojlisot. Hanafi mozhabor manúic majority percent, 100%, 100% Hanafi mozhabor manúic, tarár mojlisor maze aiyóre zodi hono manúic Hanafi mozhabor mosala bad di oinno mazhabor mosala zodi tará boyan goródde óile, taráre izzot o ehteramor sáte taráre ettela goron dorkar, taráre buzon dorkar, zate añárar zati bibranti no fore, sodor bodor no fore. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah hoódde tuáñrar ebadotoré tuáñra dhoilla bodhoilla jinis, jaiz najaiz jinis milaiyóre tuáñrar ebadotoré tuáñra nosto no goijjó. Sair no théng no diyó, dui no théng no diyó, ek no théng diyóre ek mazhab onuzai zibon salaiba. Allah pak Robbul Alamin onoré, one ze active táikkon, muwafaqat ekhtiyar goijjón, Allah yiánor usile tuáñre jonnot dibo incállah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, yián buzáibolla saidde. Endilla fetnar zomanat ai fori giyói. Ze zomanar mazé hone ki amol goribo, keéngori goribo, inor mazé foijjonto manúic bibrantit fori giyói. Endilla somoyor mazé Allaye añáráre hókkani alemor zobanottún, zarár hotá special Kuran ar hadisor sáte mil asé, zarár hotá mazhabor sáte mil asé, zarár hotá akabirine Diyobon ulamaye keram ókkol, hókkani alemor hotár sáte mil asé, Allaye añáráre endilla kissú ulamaye keram ókkolore ekottrito gorí sóhi torikare Kuran hadisor hotábattá fúnibolla ze suzuk dan goijjé, yiánottú Allar dorbar mazé ekbar cúkuriya ada gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze ze házot tákok, manúic íba monzile moksód foijjonto foóñsibolla íbattú ekkán moksód táke né náki no táke ze? Táke né ze hámaha? Moulana sáb ek jomaat óite loiyóre ancto no jomaat, 10 jomaat, 11 jomaat foijjonto foóñsce. Íbar moksód ki ze? 12 jomaat foijjonto foriyóre moulana sartifiket lo. Yar fore zatir hédmot goró. Honó uggwá manúic honó ekkán jinis zodi cúru goródde óile, yiánor cécottú zaiyóre íbar ekkán moksód táke náki no táke ze? Ei ze Arkanor musolman ókkol Arkanor zomin félai aiyóre Bangladec aiccé. Bangladecor mazé aiccé de Arkanor musolmanottú ekkán moksód asé náki nai ze? Ere bútore ekkán dhoóñr moksód óilde, Allar nobi zendilla Mokkattún hijrot gorí Modina zaiyóre, jihador prostuti loiyóre decót zaiyóre Mokkare fotá gorí Mokkar mazé zindigi goijjé, yá yó Arkanor zominor musolman ókkol dec hára, gór hára, for hára, bari hára, iín beggún céc goríyóre kemfor mazé hijrot gorí muhájer bonda boni, ere bútore za toiyari lowa forer, toiyari loiyóre Arkanor zominot zaiyóre, zominor mazé sójidar mustahik bonon, yián óilde Arkanor zominor moksód, musolman ókkolor moksód. Eén no né ze? Náki eçé aiccó, ICC court ola faisala gorí dibo añáráre, siyasi ókkole zeén hoóir, mujahid ókkole zeékka liyér, huzur tara zeékka rasta deháir, hoddin háiyum loiyum, hozzonore rui di zaibói, hozzonore félai di zaibói, náki moksód yián ze? Yián no ze, añárar ekkán moksód asé, Arkanor musolmanor ekkán moksód asé, nizor zominor mazé kibábe izzot ehteramor sáte firi zaiyóre, nizor asóli wotonor mazé, nage hára decor mazé kibábe namazor están zurait faijjum, tákonor están zurait faijjum, ere zaiyóre kibábe añárar iman amolore aró mozbut banait faijjum, yián óilde Arkanor musolmanor ekebare ek nombor corto, ek nombor moksód. Ebar aiyér de moksód yián ki ham goillé añára kamiyab ói zaiyum, moksód yián añára hásil gorí faijjum. Moksód yián ki ham goillé añára kamiyab ói zai faijjum, ki ham goillé añára moksód yián hásil gorí faijjum. Kuran ar hádise aiyér de onore hoekkán torika dehái. Moksód hásil óibolla, moksód yián furafuri óibolla, kamel óibolla, aiyér de onore kissú torika dehái diye, kissú point dehái diye. E torika onuzai zodi zibon salai dóile, incállah, Allaye hijrotor zindigire yó dami banai dibo. Allaye Arkanot zaiyóre ze ekkán zindigi haçaibar acá gorer, e acá yiáno Allah taala kamiyab formaibo, incállah. Tóile ebar ekটু dekí, manúic zindigir mazé kamiyab óde, kamiyabir rastat zade kamiyab óde, endilla honó torika asé né náki? Ar yián ki asóle musolman kamiyabir zade rasta ói né náki no, buzíbolla cesta gorí. Mere muhtarom dustó buzurgó, manúic zindigir mazé sófol óibolla, kamiyab óibolla, sobsaite beci boro ocúd, sobsaite beci boro rasta, dami rasta óilde takowa. Dami rasta óilde ki de? Takowa, takowa. Takowa hoó de yián halaye no, dolaye no, sadaye no. Tokwa yián en ekkán jinis, ziyán elóm sára sina no za, alem sára sina no za. Keén hoiyé de ze? Tokwa hoó de yián en ekkán jinis, ziyán elóm sára, alem sára ki no za de, sina no za, endilla ekkán jinisor nam óilde tokwa. E tokwa zodi hono musolmanor maiyafua morotfua zodi hásil goijjé de óile, Allah pak Robbul Alamin manúic íbare, maiyafua íbare, morotfua íbare bóle kamiyabi formaibo, alhamdulillah. Ebar dekí, añár mozu óilde aijja maiyafuaindor fordar somporke. Bad baki gín huzur onoráre mon bóri waz gorí. Tóile maiyafuaindottún tokwa hásil óde, maiyafuainde kamiyabir rastat zade endilla hono torika asé né? Allaye Kuranor modde formai der, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. E musolmanor maiyafua, Allaye somosto nobi ólor maiyafuaindóre di, bibiyaindóre diyóre, Allaye sara duniyar mumin maiyafua zedún sóro boro asé beggúnore hetab gorer. لستن كأحد من النساء. Allaye Allar nobi ólor bibi ólore, maiyafuain ólore formar, oinno oinno maiyafuain zendilla, tuáñra endilla maiyafuain no. Sadaron maiyafuain loi tuáñrar loi bec hom asé. Ó duniyar maze bosobas goródde musolmanor maiyafuain, tuñí maiyafua loiyóre, tuáñr góror dahár areggúa maiyafua loiyóre bec hom asé. Arek góror maiyafua lenda funa táke, arek góror maiyafua tait fit hór finat táke, arek góror maiyafua burka findile tait burka finde, arek góror maiyafua hór findile fator hór finde, arek góror maiyafua hór findite yián burkar baáttu dahá za fán goríyore finde. Eilla maiyafua íbar loi tui maiyafuar loi ekká gorí bec hom asé. Yián hoóñtte bec hom dahá zaibo de hoi faron né? إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول. Tui zodi muttaki boni farodde óile, tokwa hásil gorodde óile, tokwa orjon gorodde óile, tui maiyafua zodi tokwa boni faroile, tui maiyafua zodi tokwa boni faroile, tui maiyafua loi, tor góror maiyafua loi bec hom óibo. Keén sobut? Tor górot zodi maiya óile, tor baf táke de óile, tor bái no táke de óile, tor bái no táke de óile, hono manúic zodi aiyé de óile, ítara maiyafua dorza kúliyóre manúic íbar loi hotábatta hoó. Kintu tui maiyafua zodi tokwa wala ódde óile, tor dilor maze tokwa táke de óile, tore tui forhezgar banaibólla soódde óile, tore tui gunáttun fak fobitro foriskar banaibólla soódde óile, tui maiyafua fordar bútore tákiyóre, endilla fárottún bárottún zedún manúic tuáñr góror maze aiyók na keno, tui manúic ínore fordar bútottún zorurot sára di faribi. Tui maiyafuaye fordar bútottún tákiyóre manúic íbare tor baf nai de yián, tor ma, tor bái nai de yián, tor zamai nai de yián tui juab di faribi. Kintu tuáñr górot de maiyafua asé de íba, aiccé de manúic íba ki añár muharramator bútore náki namuharramator bútore? Manúic íbar loi añí mati faijjum né náki no faijjum yián saibar age, ze maiyafua uwá górottún neeliyóre begana furucor loiyóre hotábatta hoi fare, begana furucor loiyóre milamisa gorí fare, begana furucóre góror maze zaga di fare, siyar di fare, hána di fare, begana furucóre góror maze bisana di fare. Ó nobi ólor bibi ól, amma jan ól, nobi ólor maiyafuain ól, añárar boinain ól, onora zodi nekkar bointo soódde óile, dindar bointo soódde óile, Allaye torika dahái diyé dé, oinno oinno maiyafuaindóttin aró tuáñra alada, oinno oinno maiyafuaindór awaz boro óileyo, nobi ólor maiyafuaindór awaz sóñço ówa foribó. Kintu muhaddisin ekram ókkole añí dóinore torika cíkka der. E hotá iín cúdu nobi ólor bibi ólolla no, nobi ólor maiyafuain ólolla no. Aniwala ummotor zedún maiyafuain ól zonmo grohón goijjé no gore, aiccé aibó, zedún maiyafuain ól bafor fiçor mazé asé, maar rehemor mazé asé, maar feçor mazé asé, somosto maiyafuaindólla fordan bidan nazel gorér, fordar ayat nazel gorér. Tuáñrattú zodi foriskar bonito mone hoó de óile, nekkar bonito mone hoó de óile, sadaron maiyafuaindór nan no, tuñí ze góror mazé awaz diba, awaz yíanoré boro gorí no diba. فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Zobanottún awazoré endilla gorí bair goríbi, ó fordanocin maa boináin ól. Aijja añárar somazor mazé ze somosto neforoti sorar, gunar haz sorar, zenar haz barer, endilla maiyafuaindór loi deka cúnar rasta bari zargói, maiyafuaindór loi zena gorónor torika bari zargói, rasta bari zargói. Zenar haz zotodin barat tákibo, sára zibonolla monot rakíba, Arkanor zomin honodin, honodin musolmanor átor mazé no aibó. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó waz fora kayem goijjé de zuan báiyain ókkol, onorar kualor mazé báiggo leká asé buli eto boro alemore mahfilor mazé endilla boro muhaddis sáfor Abdur Rohim sáf huzuror moto eto boro muhaddis sáfore anibar onorattún toufik óiye, suzuk óiye, onorar Allaye muhabbot goijjé de yián buziba. Allar nobi hadisor modde forman, "من يرد الله به خيرا يصبه منه." Allaye zodi hono manúicolla bálair erada gore de óile, hono manúicore zodi dami banaito saá de óile, hono manúicore zodi izzot wala banaito saá de óile, Allah pak Robbul Alamine manúic inore nek amol goribar suzuk gori de, alhamdulillah. E juwan báiyain ól, onorare ze ekkán Allah nek amol goribar suzuk diye, onora Allar dorbaror maze cukuriya adai goriba, ki loiyore cukuriya adai goriba de hoi faro né? Onorar boinain ól zedún maiyafuain ól beforda ói duniyar maze soler, beforda óiyore zara nizor górottún bair óiyore maar hotá no maner, bafor hotá no maner, beforda óiyore zara nizor górottún ofis sári haz goitto zar, zibattún sóorir hono dorkar nai, maiyafua íba sóori goitto zar, zar sóorir tiañ loiyore maare hába no forer, bafore hába no forer, zar sóorir tiañ loiyore bái boindore hába no forer, zar sóorir tiañ loiyore hono gór bana no forer, bilding bana no forer. Endilla hono góror maze zodi maiyafuainde zodi endilla sóori goitto zar de óile bela zorurot, maiyafua íbare zetodin foijjonto górottún nela bondo gori no faro, ó juwan bái bondú ól, honodin, honodin Arkanor mujahed ólore Allaye kamiyab no goribo. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hazrot Musa alaihissalatu wassalamor zomanar gótona monot nai niki? Somosto hawarine Musa, Musa alaihissalatu wassalamor zedún songi ól zara accíl, hawarin ókkol accíl, in beggún zatte jihador moidanor maze zara, zuddor moidanor maze kamiyabir rasta deha zar. Endilla zara musolmanor bifokke accíl, tara cúndor cúndor maiyafuain zatte jihador moidanor maze zatte sazai diye, cúndor lage fán gori, lenda funar cókol loiyore zatte maiyafuain ókkol jihador moidanot giye, kissú kissú hawarin ókkole zatte tarar mikká bod nozor diye. Allaye decore kamiyab gora to duror hotá, Allaye kissú nekkar dindar bonda bade, nobi bade, bad baki ku nozore zara maiyafuaindor mikká saiye, Allaye beggúnore nosto nabud gori diye, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, mujahid ókkole jihador moidanor maze kamiyabir rastar maze foóñsi diyo, Arkan loibolla ar beci deri nai, ek macor bútore, dui macor bútore Arkan loite ar beci somoi nai, becikkón nai, ek mac asé, dui mac asé. Endilla halotor maze zodi añárar Arkanor musolmanor maiyafuain zodi beforda ói zodi endilla iskulot zadde óile, beforda ói zodi duanot zadde óile, marketot zadde óile, beforda ói zodi iskulot zadde óile, beforda ói zodi ofisor mazé sóri goittó zadde óile, bela zorurot hoilla wa hañdot loiyóre, gorib maincór bíça fán dhoóñr dhoóñr mobail sibi sibi, zodi bela zorurot zodi sóri goittó zadde óile, monot rakíba, monot rakíba, mahfil kayem goijjó dami boinno, mahfil kayem goijjó izzot wala boinno, mahfil kayem goijjó somazor mazé sera zubok boinno, mahfil kayem goijjó Allar hañsé beci dami boinno. Dami ín honodin hazot no aibó. Maiyafua íbare zetukkún foijjonto gorottún nela bondo gorí no faro. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala juan ólor bútore endilla takot diye, endilla cokti diye. Bangladecor 15-16 bosór foijjonto zindigire Bangladecor zominor mazé ze razaye 16 bosór foijjonto hókumot solaiyóre, 16 bosór foijjonto pawar deháiyóre hókumot solaiyóre, hókumotore cíca horai dil. Ki horai dil? Cíca horai dil. Manúic ókkole mone goijjé de, zara BNP gore, zara endilla Jamaat Islam gore, zara Sormonai gore, zara doliyo partir dol gore, Bangladecor mazé zoto doliyo manúic ókkol asé, beggúnor dilor mazé hon dil ói giyé hoi karone Bangladecor zominor mazé Awami Lig kómotar baade ar hono dol hókumotor mazé no aibó. Beggúnottú dilor mazé nai. Ar no faribá kiyá, zibá ek term, dui term, tin term, sair term zai goijjé, bas halas, íba cíca horai félaiye, ene ar lorai goittó. Beggúnor dilor mazé nai. Kintu Allah pak Robbul Alamine e zuan ókkolor kolbor bútore cokti foida gorí diye, takot foida gorí diye. Allah en dhakka maijje, ek dhakka ekebare India zaire foóñse goi, alhamdulillah. Ek dhakka hoçé zai foóñse? Ó mare, zuan ókkolore Allah endilla cokti diye, endilla takot diye. Zette dhahar boro boro mohol ókkol, zette prodhan montirir basbobon zette giri félaiye, emon bábe manúic ókkol ekottrito óiye, basibar hono suzuk nai. Rastattú háñçibar to duror hotá, biman ebbere ekka dhakka dhakka guribar hotá to dur, biman ebbere suza uçí suza India zaire félai diye aste gori. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó juan bái bondú ókkol, kemfor mazé onoráre Allah ekkán takot diye, ekkán cokti diye. Zuan ókkol miliyóre zetodin foijjonto Arkanor musolmanor maiyafuain, beforda maiyafuaindor beforda rasta zetodin bondo gorí no faro, totodin foijjonto Arkanor hono dóronor kamiyabir rasta dahá no zaibo. Ulamaye keram ókkole waz mahfilor mazé 1 gonta, 2 gonta waz goilleyo, 3 gonta waz goilleyo, mosjidor mazé ekkán raito háli no tákileyó, ekkán dino háli no tákileyó, tobligi wala zibon tobligor mazé félai dileyó, madrasa wala zibon zodi madrasat félai de, ó musolmanor maiyafuain morotfuain, ze rasta bondo no goille Allah kamiyabir rasta no dahaibo. Rasta ín zetodin bondo no goro, totodin Arkanolla zodi naraye tokbir dite óile awaz ín nosto ói zaibo. Maiyafuaindor nela zotodin bondo no goro, totodin zodi waz fora zodi diya tákileyó, waz fora di honodin kamiyab no óibo. Endilla óile fatkuar bútore mora jinis rakíyore fatkua foriskar gorí faribo. Fatkua foriskar goitté saile age ki félai diya foribo ze? Fatkuar bútore ziba kuñir mora, ciyal mora asé, bilai mora asé, félai diya no foribo ze? Tarfore na fatkua fak óibo. Yá, mere muhtaram dustó buzurgó, ó juan bái bondú ókkol, Allaye onorár bukor mazé endilla takot diye, endilla cokti diye. Cúdu decor raza no, Amerikar razare foijjonto theliyore félai dibar takot Allaye zobur gorer sinat diye. Ó juan bái bondú ókkol, onorár hañsé ekkán át zur goríyore ekkán aroz gorí zai. 40 zon, 30 zon miliyore zendilla waz fora kayem goríbolla uggwá, onora uggwá songothon toiyari goijjó. Onora zodi son de óile Arkanor zominor azadire bondo gorí raikké de kissú nafak maiyafuain asé. Arkanor zominor azadire nosto goríbolla buliyóre kissú maiyafuain toiyar ói táke. Arkanor zominoré musolmanottún mahárum goríbolla kissú nafak maiyafuain góre góre toiyar ói giyói. Hás gorí ze góror mazé zamai nái, ze góror mazé zamai bidec, Amerika, Australia, Thailand, London, Japan, mazé zagottún gór yíanor foti nozor rakón dorkar. Há, kissú kissú nekkar maiyafuain asé, ítarar bonnai gorí de no. Kissú nekkar maiyafuain asé de, zamai no tákileyó maiyafua ibáre farar honó manúice no deké, alhamdulillah. Kintu en kissú rari ólor gór asé, zamai mori giyói otóba zamai bidecor mazé asé, het mazé zagottún dindar boniyóre gór yíanor hóbor lon dorkar. Gór yíanot zaiyóre hóbor loiba de no. Gór yíanor acefacor manúic ókkolottún, murubbiyane keram ókkolottún hóbor loiyóre gór yíanoré fahara don dorkar. Ze góror mazé maiyafuain asé, juan maiyafuain asé, kissú manúic asé de gorib manúic, tiya no tákanor karone maiyafua górot di no farer. Kissú manúic asé de gorib manúic, maincé zoutuk tuwar diyanolla buli cúndor cúndor maiyafuaindóre biya di no farer. Ó het mazé sáb, bolok mazé sáb, endilla said mazé sáb, elakar zimmadar sáb, onoráre Allah kimoti banaiye, zimmadar banaiye. Onorár honó ekkán amolor mikká sai, Allattú muhábbot laiggé de tolla, tuáñre siyarmenor siyarot búa goraiye, tuáñre membaror siyarot búa goraiye, tuáñre het mazir siyarot búa goraiye, tuáñre said mazir, bolok mazir siyarot búa goraiye. Ó imam sáb huzur, onoré honó dháke Allah muhábbot goijjé de tolla, onoré imam sáb banaiye. Ó hotib sáb huzur, onoré Allaye muhábbot goijjé de tolla, honó dhákettún muhábbotor nozore takai de tolla, onoré hotib sáb boni faijjó. Ó farar mazé zedún murubbiyane keram ókkol asó, zimmadar ókkol asó, Allar honó dhákettún muhábbot asé de tolla, Allaye onoré zimmadarir takot diye. One Allar hók zodi adai no goró, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur moto zodi cácon amolor mazé zatir zodi hóbor no lo, onor moto lidaror Arkanor zominor manúic ókkolottú honó dorkar nái. Imam sábe zodi zaror mazé yaba dabar bebsa gorí gorí zibon hárar, ítarattu tiya loile zodi imamoti goré, ítarattu tiya loile zodi hotibgiri goré, ítarar jinisor yaba tabletor waz goitte hoile zodi imam sábottu fet korani cúru ói zargói de óile, ó imam sáb, ó hotib sáb, ó moulana sáb, ó yaba bebsayi ókkol, ó duniyar mazé endilla dami dami manúic ókkol asó, zimmadari átot asé de. Onor somazor manúic zodi córiyotor muhalafoti ham goré de óile, tarár biruddé zodi lorái gorí no faro de óile, mone goríba tuñí somazor zimmadari adai no goró, Allah pak Robbul Alamine tuáñre zalem ókkolor hátarot tiya goráibo. Kiyá? Allah pak Robbul Alamine Kuran Corifor mazé formar, ze somosto manúic ókkole dinottún dure táikke gura gura bacca ókkol elom no far, bal boni giyói, masala no zaner, jahil boni giyói, e somosto manúic ókkolore zeéñtte jahannamor oinor mazé zolaibo, Allar hañsé bóle nalic goríbo, وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Ó Allah, añár somazor mazé het mazi accíl, bolok mazi accíl, sait mazi accíl, somazor mazé zimmadar accíl, añár somazor mazé imam sáb accíl, añár somazor mazé hotib sáb accíl, añár somazor mazé zuan zuan báiyain ókkol accíl. Tará beggúne saitó bóli añáre gaar mazé kurta uçái faitó. Tará beggúne saitó bóli añí eggúa siñor fua accílam de, añáre foicá diyóre alem banai faitó, muháddis banai faitó. Kintu zuan ókkole tiañ tuli tuliyóre zenar ham kayem goijjé, zuan ókkole tiañ tuli tuliyóre midilingor talor bebosta goijjé, armonir talor bebosta goijjé. Zuan ókkole tiañ tuli tuliyóre ek zagar mazé zoma óiyore beggúne mica fan goijjé, yaba tablet sebon goijjé. Zuan ókkole mili miliyóre añí talebe elom ókkolore fonná foitto no de, añáttu tiañ no accíl de, fonná fori no fari, añáttu foicá no accíl de, maa gorib accíl de, Allah, añáre maaye elomdar banai no fare, dami banai no fare. Ai Allah, zar harone añáttu gunar mikká camil ówa foijjé, añáttu gunar garar mazé duba foijjé. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Ó Allah, zarár harone añí aijja jahannamor garar maze dhum mari. Ó Allah, ze saito bóli añáre dami banai faitto, añáre elomdar banai faitto, endilla zedún asé beggúnore, añáre ze jahannamor garar maze sasti dito laiggó, añárar ma baf óite loire, añárar somazor zimmadar óite loire, beggúnore endilla añárar din aró dhabol sastir bebosta goró, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze fuaindóre no hái no loire 9 mac 9 din foijjonto feçor bútore rakí fuare boro banaito zai, hoto dóronor beijjotir sommukín óiye, endilla fuainde zodi kiyamotor maçor maze zodi añí donolla nalic gore de óile, añí donolla bisar de óile, duniyait tákite mora zon beci behétor óibo. Duniyait tákite na ummai toiyore, duniyaittú zon beci behétor óibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, e farar maze endilla sai sai re zarattún takot asé, zuan ókkol óite loire, takot iyan zahér gorí ore zodi maiyafuaindor nelare bondo no goró, maiyafuaindore marketot za bondo no goró, maiyafuaindore kúcbu zatiyo jinis diyore gorottún nela bondo no goró, maiyafuaindore tight fit burka finda zetodin bondo no goró, maiyafuaindore hala burka bad di rongin burka findiyore zetodin bazarot za bondo no goró, totodin, totodin Arkanor zominor acá gora no zaibo. Allah Kuranor modde formar, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, iyattún Arkanor azad saito laiggó, Arkanor maze cánti gorí donnan saito laiggó. Añí Allah zehetu Filistinor musolmanore cánti nazil gorí di, añí Allah zehetu Afganistanor musolmanore zominor malik banai di, añí Allah zehetu Suriyar musolmanore zominor malik banai di, añí Allah zehetu beggún fari, ó bonda, tui attú sóddiri, Arkanor zominor azadiyot sóddiri, Arkanor zominor maze cánti kayem goríbolla tui añí Allar hañse dorhasto goróddiri, Arkanor zominor mujahid ólore kamiyab goríbolla añí Allar hañse dorhasto goróddiri. Añí Allaye ki hoi, hoi faro na? لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó fordanocin maiyafuain ól, tuáñra tuáñrar hálotore zetukkún foijjonto faldai no faro, zetukkún foijjonto bedini has harbar faldai no faro, zetukkún foijjonto beforda solonnan faldai no faro, zetukkún foijjonto matár sul dahá, juan fuaindore matár sul dahá, yián bondo gorí no faro, zetukkún foijjonto morot fuaindor loi, begana morot fuaindor loi mobailor maze norom norom hotá hoó bondo no goró, zetukkún foijjonto mobailor maze video call diya bondo no goró, ó bekuf maiyafuain ókkol, one ze WhatsApp or maze video maze hotá hoito laiggó, ze imo maze video maze hotá hoito laiggó, zana asé ni video WhatsApp ibá hone banaiye, imo ibá hone banaiye, imo ibá hone banaiye, WhatsApp ibá hone banaiye, Facebook ibá hone banaiye, YouTube ibá hone banaiye, TikTok ibá hone banaiye? Maiyafua, bekuf maiyafua, nizor gairor hór foijjonto kúliyore zamaire dahái félai de. Ó bekuf maiyafua, sára zibonolla mone rakibi, YouTube ar WhatsApp o Facebook o, endilla duniyar maze zedún kompani ókkol asé, beci kompani bóle duniyar maze Yahudi, Nasrani, Kiristan kompani. Itara ki gore hoi faro na? Sára duniyar modde zedún háraf film ókkol YouTube or maze, group or maze, Facebook or maze sára, Google or maze sára. Ede English film saite mone hoile one search diyore English film sai fariba. Onottún Bangla film saite mone ho, Burmar film saite mone ho, zediyar jinis saite mone ho, Google or maze search dile Google or maze uri ai zaibo. Kintu musolman hoi zodi search do óile Kiristanor moto hono video no faiba. Hoito kisu Kiristan ókkole morot fuaindor moto, musolmanor moto matár maze tufi fori, mukor maze dari raki, musolmanor maiyafuaindor moto forda foriyore, nekab foriyore, háraf haz goriyore gurur maze sari diye. Yahudi Kiristan ókkolottu matá háraf, musolmanor jinis kela, nedor maze dahá no za, musolmanor maiyafuain ka beforda oi nedor maze dahá no za. Tara sinta goitte goitte, sinta goitte goitte, bohut cót bosór age óite loi sinta goitte goitte, mere muhtaram dustó buzurgo, Facebook bair gorge, Imo bair gorge, WhatsApp bair gorge, Hono maiyafua zodi Facebook or mazé zamai loire, WhatsApp or mazé, Imo r mazé zodi hono maiyafua morotfua zamai bou hotá hoódde óile, ma de baf zodi hotá hoódde óile, bái boin zodi hotá hoódde óile, taráttu zodi befordogi dahá zadde óile, YouTuber wala, Facebook wala, Imo wala, WhatsApp wala, video yián tarár hañsé save goríyore, fura duniyar manúcor samne deháibar cúru gorí de, nauzubillah. Hono hono cómoi dehá za, video yián to añí hono kiyóre no di, hono kiyóre hono send no gorí. Video yián ite faile hoçé, WhatsApp e faile hoçé, Imo faile hoçé. Ín hono duniyar hono maincé ducmoni gorí diyé de no, kissú kissú ducmoni gorí de. Ar kissú asé de, company ókkole onor video yián zodi landa banai de óile, onor video yián mazé zodi corom zaga dehá zadde óile, endilla zará company ókkol asé, tará tani óre musolmanor izzot nosto goríbolla buli sára duniyar batac or mazé sári de, nauzubillah. Ó fordanocin ma boinain ókkol, tui izzot ola maiyafua, tor farar mazé beggúne gom hoó, beggúne muhabbot goré. Kintu tui maiyafuaye ekkena gorí búl gorónor harone, ekka gorí óre tui maiyafuaye Facebook or mazé, Imo r mazé, WhatsApp or mazé video r sáte tui hotá hoónor harone, tui uggwá nekkar maiyafua, faijja kiyé tore honodin no deké, tui ekka gorí búl gorónor harone, tor video yián company foijjonto zaiyóre foóñse. Company zodi omuslim ódde óile, omuslim ibáye sára duniyar manúcor samne musolmanor izzot loiyóre tanatani cúru gorí de. Tóile tanatani gán cúru óiye de aró loi, ó ma fordanocin ma boinain ókkol, tuáñre loiyóre cúru óiye. Tui zetodin foijjonto mobile or mazé video call diyóre hotá hoó bondo gorí no faro, zetodin foijjonto tight fit burka findiyóre bazarot za bondo gorí no faro, tui zetodin foijjonto beforda, begana furuc ókkolor lói mobile or mazé hotá hoó bondo gorí no faro, tui zetodin foijjonto tor matár cúndoijja, tor matár sul begana furuc fuaindóre dahá bondo gorí no faro, tui zetodin foijjonto tor hooror cúndoijja begana furuc fuaindóre dahá bondo gorí no faro, لا يغيروا ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó musolman maiyafua morotfua, tore tui zodi tor nofsore zodi tui becorom gorí no faros de óile, faldai no faros de óile, tui ekzon maiyafuar harone, tui uggwá maiyafuar harone, tuáñra 10 zon maiyafuain befordogi solonor harone, Allaye bolokor mazé cánti honodin ainto no dibo. Allaye Arkanor zominore honodin foda goitto no dibo. Kiyá? Maiyafuaindor fitna. Suzuk asé, kintu añárar musolman ókkole no sóori goitto maiyafuainde, ekzon dui ekzon bade, no bebsa goitto maiyafuainde, kintu hijrot goronor fore, Arkanor zomin saronor fore, bebsa yó gorí dahár maiyafuainde, sóori yó gorí dahár, kiyá? Ín cíkoiya kissú manúic toiyar ói giyé Yohúdi Kiristan ókkolor fokkottún. Etolla añárattún forda ki jinis, forda hotór ekku zani rakón dorkar. Bout maiyafuaindor hañsé eddur hóbor foóñiccé hondilla. Hóde Rosulor zomanar mazé sóiyi hádis asé, cehara hóde bóle forda no. Sóiyi hádis asé. Abdullah bin Abbas, Ibn Abbas rodiyallahu taala anhur bornona onuzai, sobsaite muhaddis ókkolor bútore boro muhaddis, ibar dolil asé, maiyafuaindor cehara forda noó, maiyafuaindor átor kobzi foijjonto forda noó, maiyafuaindor théngor sugirot mikká forda noó, yián tará dolil sóho añárar góre góre maiyafuaindor hañsé foóñsai. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Ibn Abbas rodiyallahu taala anhu, Hozrot Abbas rodiyallahu taala anhur hádis thíki asé, forda muk noó, cehara forda noó, asé. Kintu Ibn Masud rodiyallahu taala anhu, Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu sóho aró oinno oinno hádis dara proman asé de, maiyafuaindor cehara yó fordar bútore, maiyafuaindor cehara fordar bútore. Kiyá? Allah Kuranor ek ayator dara añí donore maiyafuaindor cehara yó forda diya buzar, hoilla buzar, ولا يبدين زينتهن. Allaye mumin maiyafuaindore formar, قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Ó musolman maiyafua morotfua, cúde nobi ókkolor bibi ókkol no, tamam mumin muminat ókkolore formadde, ó mumin morot fuain, tuáñrar maiyafuaindóre Allah ki cíkka der hoit faron né? يغضضن من أبصارهن. Tuáñrar maiyafuaindór sokore tuáñra niso goríyore solaiyó. Ó maiyafuain, tuáñrar sokore niso goríyore solaiyó. Tuáñrar sokore forda goríyo. Tuáñrar sokore tuáñra hefazot goríyo. ويحفظن فروجهن. Erfore dusra nombor mazé Allaye formadde, tuáñrar corom zagare tuáñra hefazot goríba. Ek nombor ki formaidde ze? Tuáñra tuáñrar sokore ki goríba? Nozorore hefazot rakíba, nise rakíba. Dui nombor mazé tuáñra corom zagare ki goríba? Hefazot goríba. Tóile age sok, tarfore corom zagar hefazot. Tóile buza zadde ki, corom zagar hefazot yián sok dara ó, abar corom zagar befordogiyo sok dara ó. Ki dara ó ze? Corom zagar hefazot sokor dara ó, sok zodi niso raké de óile, sok zodi hefazot raké de óile, corom zagar hefazot táke. Ar sok zodi hefazot no táke de óile, corom zagar befordogiyo, corom zagar izzot nosto ó. Tóile ek nombor óilde sokor hefazot gorón, dui nombor óilde corom zagar hefazot gorón. E sokor de corom zagar keén goille hefazot ó de, yián ayat de onore Allaye Kuranor ayator mazé cécor dike zai buzar, ولا يبدين زينتهن. Ó musolmanor maiyafuain, tor corilor cúndoijja zate furuc fuaindor muúntu zaher no. Tor corilor cúndoijja zodi furuc fuaindor muúntu zaher ó de óile, tor corilor cúndoijja morot fuaindor muúntu zodi zaher ó de óile, sokor hefazot no tákibo, corom zagar hefazot no tákibo. Zodi maiyafuaindor coril zodi matá óite loire teng, morot fuain gunar mazé camil ó de sokor harone, soke dekonor fore corom zagar hefazot no táke. Tóile sokor de corom zagar zodi basaito saite óile, ar kono ze ayat óite óile teng Allah, Allah, maiyafuain ze matá loire teng foijjonto sotor kora asé. Hazrot Abu Musa radiyallahu anhu riwayat gorer, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "النساء عورة." Maiyafuain zin asé, beggún bole forda. Maiyafuar matá óite loire teng foijjonto bole forda. Maiyafuaindor teng dekíyore yó morotfuainde kuci zaher gorí fare. Maiyafuaindor átor foicá dekíyore morotfuainde kuci zaher gorí fare. Maiyafuar matár sul dekíle yó morotfuainde kuci zaher gorí fare. Hono hono somoi maiyafuaindor hoót dekíyore yó morotfuainde bole kuci zaher gorí fare. Erfor Allar nobi formar, "كل عين زانية." Somosto soke bole zena gore. Maiyafuaindor soke yó zena gore, morotfuaindor soke yó zena gore. Maiyafuaindor morotfuaindor soke zena hoótte gore de hoit faro né? Maiyafua zeéñtte beforda óire rastar dhákattún añçi zaibo. Maiyafua zeéñtte dami jinis finiyóre, usol usol sendal finiyóre, maiyafua zeéñtte dami sáti dóriyóre, beggúnottú cúndor lage de endilla rongin sáti átot lodde óile, beggúnottú cúndor lage de endilla, zozora de endilla zodi dami zuta fini zadde óile, beggúnottú muhábbot lage de endilla zodi ator foriyóre zadde óile, beggúnottú kúcbu lage de endilla zodi gaar mazé zodi mukor mazé sonu boli zadde óile, kúcbu zatiyo jinis bebohár gorí zadde óile, maiyafua ibar mikká furuc fuaindor nozor zaibo né náki no zaibo? Etolla Allah pak, Allar nobi formadde, "كل عين زانية." Fottí uggwá soke bole zena gore. "والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية." Ó maiyafuain ól, tor zamai nai deri, tor zamai bidec asé deri, tor zamai tákile yó zamai yó doyus deri, zamai yó zenar rasta ektiyar gore, tui yó beforda ói neelor mazé tor zamaittú hono dóronor ocánti no aiyé, ferecani no aiyé. Ó maiyafua, tor baf ó endilla, tor ma ó endilla, etolla tore sáti sára, burka sára górottún neela dit fare. Etolla tui uñçor mazé rong lagaiyóre neelile yó tor maye tore kessú no hoó. Tor baf ó doyus de, tor ma ó doyus de, etolla tore hono dóronor mana no gore. Ó maiyafua, tui zeéñtte kúcbu zatiyo jinis bebohár gorí rastattún añçibi, rastattún neelibi, somosto morotfuainde beggúne tor mikká nozor dibo. yáni zaniya, fahiya kaza wa kaza. Endilla kúcbu zatiyo jinis zodi bebohár gorí zodi hono maiyafua rastattún añçe de óile, duanor mazé, bazaror mazé asé de maincóttu zodi cúndor lage de óile, kúcbu fa de óile, morotfuain ikká sair zodi guná háwa de óile, morotfuain ine zenar guná goijjé, tuiyó zenar guná goijjós. Hazrote Hasan rodiyallahu taala anhu formar, بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لعن الله الناظر والمنظور إليه. Zará saiyé, zalla bóli saá foijjé, zalla bóli saá foijjé, zará saiyé, dunú dóronor manúic inore bóle Allaye laanot gorát tákibo, nauzubillah. Ó fordanocin maa boináin ól, Allaye onorar izzotoré barái diyé, sommanoré barái diyé. Uggwá maiyafuare zodi ek dhákottu der de óile, duniyar somosto beggún zodi ek dhákottu der de óile, uggwá zodi nekkar maiyafua de óile, nekkar maiyafua ibar falla bari dibo, subhanallah. Etolla الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Muslim Corifor modde Allar nobi formar, ó maiyafua, tui zodi nekkar de óile, bála de óile, duniyar mazé zedún ostayi jinis asé, in beggúnottún aró Allar nobi toré bóle uttom hoiyé, bála hoiyé, subhanallah. Kintu one befordagi tákanor harone, beforda ói solonor harone, onor decor maincé yó hoctó faibo, onor maa bafe hoctó faibo, one yó Arkanor zominor malik boni no fariba, one ekzonor harone Arkanor manúic yó Arkanor malik boni no faribo. Tóile haron óilde, maiyafuain zodi zenar gunar mazé zodi camil táke de óile, maiyafuain zodi befordagi ói táke de óile, somajor mazé zedún waz fora dibo de, somajor mazé zedún dami alem ól, muhaddis ókkol, muftiyane keram ókkol tákok na keno, somajor mazé zedún tobligi sáñti ól tákok na keno, tui uggwá maiyafua zodi zenar gun maiyafua táke de óile, tui ekzonor harone fura somajor mazé ocanti nazil óibo, nauzubillah. Etolla, mere muhtaram dustó buzurgó, hás gorí ere juwan ókkol, onorar hañsé Allaye cókti diyé, bukor mazé cókti asé, córiror mazé cókti asé. Onora saile zendilla eto boro ekkán waz mahfil kayem gorí faro. Hét mazi só mili, blok mazi só mili, sait mazi só mili, zette songothon timoré boro gorí ore, beforda maiyafuaindor hóbor loi, ki harone beforda bonodde, ki harone bair ódde, kibattu bazar goróiya nai de, naki bazar anoiya nai de, naki maiyafua ibar maa baf gorib de, maiyafua ibattu sóri gorí hába foredde. Inor zodi hóbor loi ore zodi age nizere nize eslah goron de óile, incaallah, incaallah, e zenar rasta bondo onor usilai Allaye Arkanor zominore fata gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, e songothon cirodin baki rakiba. Cúdu waz mahfil céc goijjé, añárar songothonor miyad céc ói giyé noó. En songothon goriba, songothon goribar cúru óite óile age tiañ zoma goriba. Ki zoma goriba ze? Tiañ zoma goriba. Tiañ sára bortoman zugor mazé hono songothon no sole. Be mujahidor rasta óilo, somaj kollan, somaj songothon óilo, ze hono dol bortoman zugot tiañ sára no sole. Etolla age andaz andaz tiañ di, tiañr emon boro goriba, tiañr fokas boro banaiba. Erfore hét mazi, sait mazi, blok mazi só beggún miliyóre emon mozbut óiba, ek dole, ek mozbute Allaye somajor beforda nari ókkolore Allah fordar bútore ani dibo. Somajor beforda maiyafuain ókkol fúzor nam cúzu óibo. Allaye ekoi songothone Arkanor zominot zaibolla jozba foida gorí dibo, incaallah. Dekíban deki, fottek kemfe kemfe zatte, hoyek kemfe mili mili, hoyek blok mili mili zatte, endilla songothon kayem ói zaiboi. Ar mujahid ókkolottún, hókkani ulama ekram ókkolottún, hók torikale zara jihad gorer, mujahid ókkolottún waz cáta no foribo, mujahid ókkolottún zorom mazé biza no foribo. E zobuk ólor mehénnotor maddome Allaye Arkanor zominor malik banaibo, incaallah. Ar emni incaallah, kintu torika ki? Maiyafuaindor age befordogi bondo gora foribo. Tiañ kiyólla lager? Befordogi bondo goitte zaile dekíban deki tiañr bebohar. Uggwá maiyafua hoibo deki, añár baf beci beraimma, añár bafore sim card ottu beggín der, in der, in der, beggín far. Kintu tuáñrar maa baf beram óile ette hañdor loiyóre Turki haspatal loi zait faro, Falang haspatal, Alif haspatal loi zait faro, Koksbazar hasfatal loi zaitó, añár baffa biyaram óite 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 58 din goijjé liyó, honókkiya ekkán 500 tiañ añár górot no de, etolla añár tiañttú hama foredde, en zodi hoódde óile, edin óite loi íbar bafor tuáñra biyaramor sikitsa goríbar kafalot loi félaiba. Ki loiba? Edin óite loire zodi hakiki bastob ói táke de óile, tottó loire, hé, fusar asar gorí zodi sóthik proman zodi éilla ódde óile, tóile manúic íbar aramiyot, aramiyot donor malik to Allah, tobe duniyar maze usila hísabe, edin óite loire tiañ íballa borat diba, hodún biyaram óiye de óile, ítar góror maincóre dóitto no diba. Íbare hocco baindé hañdot loire hasfatalot loi zaiba. Dekíba de ki maiyafua íba, yián tói de loire, beforda óire, bar gorí nelan bondo gorí diba, alhamdulillah. Bout boro rasta, bout boro rasta. Eggúa maiyafuaye fura zatir izzot nosto gorí félaiye. Fura zatir izzot nosto gorí félaiye. Zodi hoó, añáttu zamai nái de etolla bazar goitté za fore, tóile fuain thík gorí diban, gura fuain thík gorí diban, zimmadar boniban, ítar góror maze kibábe hánar bebosta gora, kibábe keñsa bazaror bebosta gora zai, zate beforda maiyafua íbattún ar duanot zaiyóre basa kina gora no fore, bazar kini ana no fore. Dekíban de ki, e somazor talebe elom ókkol, somazor zubok ókkolor e mehénnotor usilai Allaye e elakar maze zenare bondo goribo, incaallah. Zedin óite zena bondo goribo, Allaye maiyafuain inore bole muttaki banai dibo, takwala banai dibo, alhamdulillah. Ki banai dibo ze? Takwala banai dibo, muttaki banai dibo. Muttaki boni giyé de óile, takwala boni giyé de óile, Allah pak Rabbul Alamin formar, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب." Ó musolmanor maiyafua morotfua, hono uggwá musolmanor maiyafua morotfua zodi takwala bone de óile, takwa zodi kolbor bútore aizar goi de óile, takwala zibon banai faijje de óile, Allah pak Rabbul Alamine tuáñr gumanor baire rasta bebosta gori dibo, alhamdulillah. En rastar bebosta goribo, ze rastattún gulamiyotor zindigi céc ói zaibo, en rasta dahái dibo, ze rastattún endilla mozlum ala zindigi céc ói zaibo, en rasta dahái dibo, ze rasta diyóre Allaye Arkanor zomin foijjonto foóñsaibo. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Tará góror maiyafua ókkol zeéñtte forda ola ói zaibo, forda nocin maiyafua ókkol zeéñtte muttaki boni zaibo, Allah pak Rabbul Alamine tar bafottún, maiyafua íbar bafottún biyaram óiye, songotonottún 5000 tiañ hóros gora giyé protom baror maze, foila baror maze 10,000 tiañ hóros gora giyé, sikitsa gora giyé. Allaye tuáñrar ekhlasor mikká sai, tuáñrar tiañr zorurot no tákibo, tar maze Allaye gaibi nosrot dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgo, forda nocin ma boin ókkol zetodin foijjonto muttaki boni no fare, takwala boni no fare, añí edde one honodin Arkanor zominor malik bonanor hono suzug nai. Tóile mere muhtaram dustó buzurgo, Arkanor musolman ókkol Arkanor zomin sári kemfor maze somoi haçar, muhajirana zindigi haçar. Arkanor maze zaibolla sobsaite boro hátiyar óilde, añí edde onottún imani jozba kolbor maze foida goron foribo. Zetukkun foijjonto takwala boni no fare, totukkun foijjonto kolbor maze imani jozba no aibo. Añí edde one Arkanor zominot zade zedún rasta ókkol asé, rasta ín zetukkun foijjonto foriskar no gorí, totukkun foijjonto Arkanor zominot zaibar hono suzug nai. Ó forda nocin ma boin ókkol, beforda ói zarar somoi haçaite laiggó, matár sul dahá zar, uñthor maze lipstik lagai de, uñthor maze rong lagai de, foijja, endilla zuan fuaindore uñth daháito laiggó, zuan fuaindore sul daháito laiggó, zuan fuaindore sina fulaiyore daháito laiggó, zuan fuaindore burhá gat diyo, thík asé, burháre tait gorí fili dahái diyo. Zuan fuaindore tuáñr théngor sentaror awaz funaito laiggó. Zuan fuaindore tuáñr kúcbu funaito laiggó. Ó maiyafua, Allar azabor intezar gor. Allah pak Rabbul Alamine tore en kessú feresta ókkol Allah mukorror gorí dibo, ze feresta ókkole tor sulin tani tani ekkán oddo no táke fán, ekkán ekkán sul siri felaibo. Tui zodi buzar fare, ó zerfua, edún hocto gorí tore lalon falon goijjí de, tui kendilla ferecani dahá de? Zerfua bole mare juab dibo de, amma jan, añár matár maze sul accíl, beci cúndoijja sul accíl. Somazor maze añár sulor din aró hono cúndoijja sul ola no accíl. Añár sul beci lamba lamba accíl. Añár sul hono horinga sul no accíl, boitta sul no accíl. Añár sul ín lamba lamba accíl, faijja maincé dekíle fol ói zaito. Añí duniyar maze muidda matá ói, matár sulor gura dahái otóba sulor matá inna dahái, cúndoijja dahái. Etolla Allaye en uggwá kudurotor feresta bebosta goijje. Ze ferestaye ekkán ekkán sul añtte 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 sulor gura bái sulor gujjattún gusto foijjonto nai, matár mala dahá zaibo, nauzubillah. Erfore dahá zar de ki uçór maze gusto nai, uçót kela gusto nai, ma babe zodi fusár gore, erfore bole juab dibo de, "Amma zan, duniyar maze añí uçór maze rong lagaitam de, uçór maze rong lagaiyóre for furucóre dahaitam de." Hotálla Allah pak Robbul Alamine ar uggwá endilla ferestar bebosta goijje, ze ferestaye borkir matá inna golai di diyóre ar uçór gusto céc gori félaiye. Erfore maiyafua ibár gar maze zeéttu gusto nai, maiyafua ibá zeéttu añthiya loire tiyaibo, gusto zeéttu nai, gustor hotá zeéttu buzá gora zaibo. Maiyafua ibá bole juab dibo de, "Ó ma, añí duniyar maze tákite uçór maze sónu dholitam, galor sainnar maze sónu dholitam, Bormar sánahar dholi dholi gore, cópenno dholi dholi, uçór maze endilla sánahar dholi dholi. Manúic ókkolore añár mukór cúndoijja dahaitam, cehárar cúndoijja dahaitam. Allaye, Allah uggwá endilla ferestar bebosta goijje, ze ferestaye borkir matá inna golai di diyóre ar galor gusto ekkán oddo no rake." Ó musolmanor fordanocin ma boináin, ze borki zodi hono manúicor samrar maze baze de óile manúic ibá behoc ói zagói. Hono manúicor nakor maze galot goille de óile zetukkun foijjonto siri no fela, totukkun foijjonto borki ibá nihela no za. Ó maiyafua, tor sinor sul, sinar usoilla dahái daháiyore, tor bukor usoilla dahái daháiyore, fuain fuaindore cúndoijja dahaiyo. Kiyamotor maçor din tui maiyafuar sinar maze borki golai di diyóre, tui maiyafuar sinar gusto beggún hálak gori félaibo. Ó fordanocin ma boináin, befordogi zodi hono maiyafua soler de óile, foila sátor maze boro azab ki hoit faro né? Hono góror maze maiyafua zodi beforda soler de óile, ó doyus ma baf, fúni rakó, tor dhíka doyus ma bafolla jonnot no óile ke, tottú jahannamot za foribo. Doyus ma baf hode hare hoit faro né? Maiyafua beforda soler de, bafe sai táke, morotfua beforda soler de, bafe sai táke. Maiyafua boro boro mobail loire, raite rait bor gúm no zade, fuaye gúm no zade, bafe zanonor foriyó no zane bak gori táke. Itarare hode doyus ma baf. Allar nobi formadde, "Ad-dayusu la yadkhulul jannah." Doyus ma baf zodi ói táke de óile, itara honodin age age jonnotot zai faitto no. Ó fordanocin ma boináin, sára zibon lamba no rakiba. Hás goríyore Arkanor musolman ól ehón besahara. Filistinor musolman ól bosór ke bosór nizor jan diye, mal diye, tará Allar hañsé emon bábe kainde, ze sókor faní kobul óiyore Allaye Filistinor musolmanore zominor malik banai diye. Afganistanor musolman ól emon bábe kainde, ze hána dikiyore Allaye Afganistanor musolmanore zominor malik banai. Suriyar musolman endilla gori kainde, ze hána dikiyore Suriyar musolmanore zominor malik banai diye. Arkanor musolman ól eto boro oforad gori félaiye, Allar dorbaror maze endilla guná gori félaiye. Kemfor maze ulamaye keram ókkol raite rait bor kaindile. Abdur Rohim sáb huzur waz cúru óite loi céc foijjonto sókor faní félaiye. Ulamaye keram ókkol boro boro alem ól wazor céce kander de, gora gora sókor faní dóre. Allaye ehóno foijjonto kamiyabi kiyólla no gorer de hoit faro né? Kamiyabi gorer de kissú rasta asé, tar modde Arkanor musolman ókkol sobsaite ekkán first class, awwal nombor, ek nombor maze ekkán rasta yián ki hoit faro né? Ekkán rasta yián óilde kemfor bútore zedin dóre maiyafuaindor zenar rasta bondo gorí fariba, morotfuaindor zenar rasta bondo gorí fariba. Kosom Khuda, kosom Khuda, kosom Khuda. Allaye ekkánor usila banai, Allaye Arkanor zominor musolmanore zominor malik banaibo. Ó juwan báiyain ól, barbar onorar nam dóriyore ekkán aros gorí de kiyólla hoi karone, zuan fuainte zodi fura Bangladecór zominore zodi fota gorí fare de óile, zuan fuainte zodi endilla Filistinor zominore fota gorí fare de óile, zuan fuainte zodi Afganistanore fota gorí fare de óile, tarattún duiyan át, duwa sók, ekkán gal, duiyan han, añí dono tinot duiyan theng, duwa sók, duiyan át, beggúnor dhoilla hono beci bec hom nai. Kintu añí donor bútore kissú guná endilla berai dóijje. Maiyafuaindóre galali goilleyó, morot fuainde zodi maiyafuaindóre zodi senar mikká dawot de óile, dake de óile, añí donor dara, añí donor zobukor dara Arkanor zomin honodin, honodin fota no óibo. Ó zuan báiyain ól, bura bura maincé hono maiyafuaindór mikká saiyóre zenar guná goré de no. Bura maincé hono maiyafuaindór mikká saiyóre gunár maze camil ó de no. Gunár maze camil óiye de añí donor moto sobut. Añí dono zodi maiyafuaindór mukottún fit firai félaitam, muk firai félaitam, Allaye maiyafuaindóre fordar bútore tákibar suzuk gorí dito. Kintu majority percent zodi harar duc zodi hísab goitto sa, morot fuaindór duc bóle dabol fa zaibo. Morot fuar dilor maze takwa rakíyore maiyafuare zodi somoi no dito, añárar maiyafuain ehóno behaya no óiyo. Tui morot fuare rastat zaiyóre sibi dóitto, Europe country-r moto, Malaysiar moto, Dubair moto, Amerikar moto. Zara Malaysiar maze haz goitto giyé, tarattún fusár gorí sai fariba. Indonesian maiyafuain ókkole bóle, dorozar maze zodi hono zodi maiyafuaindór sendal no táke de óile, doroza yián báñgiyore góli zenar maze camil ó, nauzubillah. Maiyafuain hondilla hoit farone, ere zin probasi ól añárar báiyain ókkol haz goitto giyé, saradin mehénnot gorí 4000 tiya, 5000 tiya mace Malaysiar tiya far. E tiya gín Indonesiar maiyafuainde bóle dóngco goré, keéngorí hoit farone. Zara ze rumor maze táke, rum ibár maze zodi morot fua eka táke de yián zodi hoit fare de óile, Indonesiar maiyafuainde bala zuriyore morot fuainore zenar dawot de. Ó Arkanor musolmanor morot fuain, hás goríyore kemfor maze asó de zuan báiyain ókkol, añárar Arkanor maiyafuain ehóno beforda no bone. Tui zodi no dhakile, mobailor maze zodi dhak no do de óile, sidir maiddome dhak no do de óile, añárar maiyafuainde tore tin fotot zaiyóre sibi no dóribo. Añárar maiyafuainde tore tin rastar muhot zaiyóre thani no dóribo. Añárar maiyafuain izzot wala, ehóno izzot baki asé. Añárar maiyafuaindottu ehóno kodor baki asé, izzot baki asé. Tui morot fuaye zodi añárar maiyafuaindore zodi befordogi no banat de óile, tui morot fuaye zodi añárar fordanocin maiyafuaindore zodi mobail gorí no dhakot de óile, tui morot fuaye zodi añárar maiyafuaindore zodi, tui morot fuaye zodi sók tuli mari no dhakot de óile, tui morot fuaye zodi añárar fordanocin maa boináin ókkolore izzotor sáte no rakot de óile, beijjotir sáte rakot de óile, tuiyó camil óibi, toreyó zenakur morot fua hoó. Maiyafua ibá zenar guná lekíbo de lekíbo, tui morot fuar hátar maze yó zenakur lekíbo. Etolla ó zubok báiyain ól, foila sátor maze ek nombor haz goríba nazi óite loi. Añárar maiyafuain bolokor maze zedún maiyafuain asé, onor bolokor maze zodi onora 10 zon tákon de óile, 10 zon uggwá songothon goríba, mazir modot loiban, het mazir modot loiban, sait mazir, bolok mazir modot loiban, imam sáb, hótib sábor modot loiban, beggúne miliyóre beforda maiyafuaindór solasol, befordogi zodi bondo gorí faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamine ek bolokor befordogi bondo goráiye, Allaye fura kemfor maze befordogire bondo goríbo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgo, etolla Allah pak Robbul Alamine formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hás gorí maiyafuaindóre formar de, tuáñra zodi porhezgar bointo sóo de óile, nekkar bointo sóo de óile, dindar bointo sóo de óile, tuáñrar sokor zena, hátor zena, zobanor zena, awazor zena, in beggún zodi bondo gorí faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamine tuáñra maiyafuaindóre nekkar banai dibo. Maiyafuain zodi nekkar ói de óile, fuañitta uçí mon báñga, kolob loiyóre dua goré de óile, ai Allah, añárar zuan zuan báiyain ókkole Arkanor zominor maze, fanir maze bizar Allah, háibolla kessú nai, fiñdibolla hóor nai. Ó Allah, sóhi torika loi zara jihador moidanor maze laimme, Zarár nam dibolla jozba kolbor maze raikké, ai Allah Rabbul Alamin, one jihador mujahidin ókkolore, mujahidin ókkol zará eklasor niyote laimmé, taráre kamiyab nosib gorí do. En hoiyóre zodi guná sára maiyafuain de át tulé de óile, Allah pak Rabbul Alamine maiyafuaindor hátoré kobul gorí loibo, alhamdulillah. Nekkar maiyafuain, nekkar morotfua Allar dorbaror maze saileyó no saileyó Allah de. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Ede hono sonor hotá nai, saiyóre mila hono hotá nai. Tokwa dilor maze orjon goijje, tokwa wala zindigi banaiye, saleha zindigi banaiye, salehin zindigi banaiye, nekkar zindigi banaiye de yián Allah, zenar moto endilla niforotir gunattún basi táikke de yián Allah. Allah pak Rabbul Alamine maiyafuain inor monor acá, dilor acáre fura gorí di, Allah Arkanor zominor malik banai dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añárar boinain ókkolore fordar bútore raikto saidde óile, age añí báiyottún bála ói zaga foribó. Añí bái zodi zenar rastattú firi aiccí de óile, one mone goríba onor boin ó firi aigiyói. One zodi zenar rastattú firi ai no faron de óile, mone goríba onor boin ó ar zonor loi zena gore. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zedún juan bái ókkol asó, onorar hañse abar aroz gorí, one nize zodi zenar gunattú firi ai faro, añí kosom Khuda gorí hoi faijjum, kosom Khuda gorí hoi faijjum, Allaye onor boinain zun asé, beggúnore zenattún hefazot goríbo. Ar toré tui zodi zenattún firi ai no faros de óile, tao kosom gorí hoi faijjum, onor boin ó zenar rastat uwa. Etolla nizottú nizottú uggwá corom aiyón sa. Añí zena gorír, ar zonor boinor izzot loi tanatani gorír, ar zonor mar izzot loi tanatani gorír. Añí zodi ar zonor ma baf loi izzot loi tanatani gora zodi bondo gorí feli de óile, Allaye ar ma boinain zin asé inor izzotore yó Allah taala hefazot goríbo, alhamdulillah. Tóile huzur agiye, añára beggúne itminanor sáte huzuror hotá funiyum, cúru céc.